Bon, di mi parti, representante di medio di comunicacion, un feliz atardi. Contento di por tin e momentonan aki pa atrabes di bosnan prestigioso media comunica cu nos comunidad cual ta e situacion di finanzas publico di Gobierno di Corsou. CFT, Colegio Financiero Ehecutivo, Supervision Financiero, perdon, a emití un karta fechá dia bintinuebe di mei 2017, n'e mesun momentu ku Gabinete Rhuggenaath a huramentá i kaminda e kolegio a duna reakshon riba e promé reportahe di 2017 di Gobièrnu di Kòrsou. CFT a indiká ku entradanan di gobièrnu pa loke ta 2016 a keda tras ku un suma di mas òf ménos 10.2 mion kompará ku lokual tabata presupuestá, miéntras ku e gastunan a demostrá un oumento di 50.8 mion mas tantu di lokual tabata premirá. Esaki ta lo tabatin su efekto riba e resultado final di 2016 i ku ya reken den 2016 lo a sera ku un défisit di kalkulá 30.8 konforme naturalmente e dokumento di CFT en bes di un saldo positivo primeramente kalkulá di 5.5 mion. CFT na mes momento den su karta a ekspresá duda riba lokual ainda gobièrnu lo por a generá na dividendo pa kompensá e eventual défisit di 30.8 kual tabata premirá i a base di esaki CFT a advisá Minister di Finansa pa kuminsá tuma akshonnan nesesario pa ahustá presupuesto 2017 di tal manera ku esaki por kubri, akapará, e défisit di 2016 kalkulá na e momentu ei di 30.8 mion. Despues di huramentá komo Minister di Finansa dia 29 di mei, tambe tuma nota di kontenido di e karta aki di CFT i huntu ku miendenan di Departamento di Finansas nos a sinta pa revisá tur lokual a wòrdu tresé dilanti, pero tambe pa nos wak kual ta e motibunan ku a kondusí ku lokual ku tabata ta promé e prognoso ku tabata mustra ku nos tabata yega na 5.5 mion positivo, ta bin resultá ku na finalmente nos ta bai kaba na 32.5 mion di défisit. Hasi e ehersisionan aki, anto durante di e ehersisio mi tin ku bisa na primeramente ku bo tin ku tene kuenta ku e presupuesto di 2016 eigenlijk e ta sera na luna di mart. Kemey di otro palabra na luna di mart e ultimo luna ku tur hende por entregá fakturanan di lokual ku nan tin ku kobra gobièrnu. Anto gobièrnu di su banda konforme su sistema te na final di mei por registrá esakinan ainda pa bo por yega e ora na siere final di bo sifras anual, den e kaso aki 2016 ku lo a sera na 2017 na luna di mei. Na fin di mart, ora ku tur e bononan a drenta, fakturanan a drenta, a bin resultá ku Departamento di Finansas a yega ku un kantidat di faktura enorme, kual ta e motibu prinsipal ku lokual na primeramente tabata indiká ku nos lo kaba ku un 5.25 mion positivo, a pone ku ta e kousa primordial ku a yega e ora ei na e défisit grandi ei. Anto tin ku bisa serka ta fakturanan, kompromisonan ku práktikamente no ta registrá den e sistema finansiero di gobièrnu, pues komo tal Departamento di Finansa no ta tin kòntròl riba esaki òf no por tabatin kòntròl tampoko riba esaki. Di otro un banda tambe nos a sinta i nos a hasi ehersisio pa wak si en bèrdat tambe tur lokual ku na dividendo ta toka gobièrnu si eseinan tambe ta hinká den e sifrasnan final di 2016. I ora e ehersisio ei a duna komo resultado ku bo tin diferente NV's di gobièrnu di kual nan tin dividendonan di añanan anterior hasta ku ta bai te 2013 mes tambe bini ku no a entregá esaki na gobièrnu. Bo tini aspektonan ku a kuminsá hasta e tempu ei bo e gabinete Whiteman, bo e gabinete Koeiman ku tur eseinan ora nos a bai akumulá. i pone tur esakinan huntu lokual ta dividendo, nos a yega na un total di sinkuenta, 56 mion, mihó bisá, ku gobièrnu tin derecho riba dje ku mester haña for di dividendo. Pero pa bo por a registr'é den bo jaarcijfer 2016 tabata falta un desishon di Ministerraad. Esei nos a hasi, nos a bai Ministerraad. E ehersisio ku nos a hasi a keda aprobá i a keda akordá, ratifiká tambe pa Ministerraad i komo tal e ora ei den bo sifrasnan di 2016 final por agregá, por inkluí e 56 mion aki ku a duna komo resultado ku awe nos por informá ku en bes di ta terminá ku un saldo di défisit di 32.5 mion, nos ta sera buki aña 2016 di gobièrnu ku un overshot òf ku un saldo positivo di 23.5 mion. Pero e saldo positivo aki na mes momento tambe nos ta reserv'el pa eventualmente durante ehekushon, realisashon di presupuesto 2017 por presentá situashonnan, ban bisa, kaminda bo ta kai atras, anto di e saldo aki por wòrdu usá pa kompensá loke ku nos ta yama e weerstandvermogen. Un di e fenómenonan ku despues di hasi e ehersisio aki sigur komo minister huntu ku demas koleganan den gabinete Rhuggenaath nos a papia ta ku nos tin ku ban pone hopi énfasis riba disiplina presupuestario, kual ta nifiká ku nos mester bai enforsá kontrol stringente den tur ministerio riba ehekushon di presupuesto i kaminda mester lo ta bon tambe pa e aparato tur esnan ku ta traha den dje mester komprondé ku no por komprometé gobièrnu sin outorisashon i si bo hasi esaki ta nifiká ke mester tin karga responsabilidat tambe i konsekuensha eventual. Nos a bai manda atrobe tambe un karta pa tur suplidor, tantu di material òf di servisio, ku kaminda ta bai informá nan ku nan no tin ningun derechi di entregá ni servisio, tampoko material na gobièrnu si nan no tin un bestelbon outorisá di gobièrnu. I si esei tuma lugá tòg i e servisio i òf personanan ta na risibí e material i tuma e servisio kaminda no ta tin un bestelbon delantá outorisá, e suplidor e tin ku komprondé ku gobièrnu no ta bai rekonosé e servisio prestá ei ni e material entregá i komo tal ta kuri e riesgo ku lo no ta bai risibí pago tampoko. Mi ta kere ku esei mester ta hopi ben kla tambe, pasobra for nobo por haña bo ku kada bia di nobo ku e fenomeno ku bo ta yega na un situashon di manera a pasa den e kaso aki ku gran parti di e bononan, fakturanan ku a sali na luna di mart i ku no ta tin kòntròl di parti di finansas riba dje, tabata kosnan ku no ta tene un bestelbon debido. Kamendi e parti positivo kon a bin si ta e echo ku presupuesto òf jaarrekening 2016 di gobièrnu ta sera ku un saldo positivo di 23.5 mion. Igualmente den e karta di CFT nan ta toka mesora e parti di ehekushon di bo presupuesto 2017 i ta referí na e promé kuartal ku kaminda e nan tin un saldo positivo na e momento ei di 50.9 mion, pero nan ta hasi opservashon korektamente den esei tambe ora nan kompará ku lokual tabata presupuestá, tabata presupuestá ku lo ta tin na e momento ei un saldo positivo di 92 mion, pero el a kai atras, nos a keda na 50.9 mion. I nos tin ku bisa ku riba esaki mi ke ta hopi korto. Gobièrnu tin ku bai enforsá kumplimentu, compliance. Anto ora nos bai wak bèk, mayoria esnan aki ta pa motibu esnan di belasting, esnan di impuesto, tur diferente tipo di impuesto ku no ta drenta den lachi di gobièrnu. Wèl nos tin bai kuminsá e ora ei pa tur hende ku ta persona òf instansia òf empresa sa. ku lokual ku ta toka gobièrnu, lokual ta toka estado mester wòrdu entregá na estado. E manera ta bai enforsá e parti aki di kobransa pasobra den un ehersisio den e periodo promé ku mi tabata ta den e gabinete Koeiman e nan tambe ta tin un ehersisio ku a wòrdu hasi i nos a mira kaba ku si bo wak na ontvanger ta tene sigur di 500 empresa bisa esnan ku mas grandi debe gobièrnu ta tin un montante abrí di 750 miyon. Esei ta nifiká ku eigenlijk si bo hasi un esfuerso pa haña maske ta 10 òf 20% di esei den lachi ya bo haña 75 pa 150 miyon den lachi ku sigur ta yuda bo presupuesto i e servisionan ku gobièrnu tur su ministerionan lo tin ku duna na pueblo di Kòrsou, pagadónan di belasting etc. Kemey nos tin ku bai den e direkshon pa tur hende komprondé ku bo tin ku kumpli i na mes momento tambe nos komo gobernante i tambe sigur tur hende ku ta empleado públiko mester haña e disiplina di ku nan tin ku komprondé ku na momento ku bo ta bai hasi uso òf gasta sèn di gobièrnu kada depchi, djes plaka òf florin ku bo ta bai saka bo mester bòlte, wak-e, konsider'é ku ta bo propio sèn i puntra bo mes ku lo bo a us'el si òf nò, di e manera debido si òf nò, anto esei ta pone ora ei ku tur empleado públiko i kada minister, kada mandatario tambe tin ku bai kuminsá wak muchu mas mihó pa sigur nos no ta hasi gastunan ku no ta nesesario. Te medi un disiplina ku ta bai bini den kada ministerio i nos bai implementá Tambe un financial director, un auditor cu un controller, no pa stroba ehecucion trabounan den ministerio no, mas bien pa sostene e minister den ehecucion di su trabounan y sigur tambe pa loke ta e presupuesto cu tin na su disposicion. Esey ta locual cu sigur nos ta bay na implementa. Anto nos ta spera cu di e forma ey, Realmente lo por yuda ku nos ta bai taña mihó kòntròl, lo mester bin outomatisashon tambe ku tin ku yuda den e kaso aki pa di tal forma di un manera òf otro ojalá ku nos por yega ku bo tin tur bo ministerionan di gobièrnu ku nan ta den un sistema di software integrá den un pakete ku kaminda ku kualke moveshon ku un hasi den kualke un ministerio mes ora esei ta keda registrá komo un òf otro kompromiso i e ora ei tambe Finansas tin e kòntròl muchu mas mihó riba e finansa públiko. Nos ta tuma tur e rekomendashonnan ku tini di parti di CFT hopi na serio. Nos lo bai kontestá e karta aki den su totalidat ofisialmente, pero pa ora kinan esaki ta e informashon ku mi kier a kompartí ku komunidat atrabes di bosnan kada un su prestigioso medio di komunikashon. Danki señor Minister. Nos ta pasa pa e ronda di pregunta. E prome ronde ta ku dos pregunta, e di dos ronde nos ta bai ku un pregunta. Señor Minister bon tardi. Bon tardi señora. Mi pregunta ta esaki, diferente gobierno bo ta tende ku loke bin ku entidad spesial pa por monitor presupuesto di gobierno. Esei lo no ta e mihó manera ku por tene esaki bou di bou di control? Un budgetkamer of algo asina, no ta kòrda e nòmber presis. Bon, si nos wak basá riba tur e rekomendashonnan ku tini tambe di CFT i otro instanshanan, un di e puntonan ku sigur mi ta bisa ku nan ta pone ku nos tin ku atendé debidamente pa e parti di financieel beheer kaminda nos a bisa e ora ei. Bo tin ku bai hasi kambionan den bo ministerionan di tal forma ku bo ministerio ta keda enforsá pa kuminsá pa un hende ku ta bewak, kontrolá, ouditá e presupuesto di e ministerio separadamente. Pero si nos por yega na un sistema integrá kaminda tur bo ministerionan, tur bo sistemanan, kaminda ora bo ke hasi kualke pedido di material òf di servisio, E mester bai atrabes e ora ei ban bisa di un bestelbon of un purchase order manera nos ta konosé den sistema di sap i ku kaminda bo tin bo nivelnan tambe di outorisashon ta ken esnan ku lo por release un purchase order i ku ta tuna ora solamente ku bo tin algu asina e supidor risibí esei e por entregá e servisio of e material. Na e momento ei bo bisa bo ta haña un mihó kòntròl. Si mi a komprendé bo pregunta bon den e kaso aki. Mi ta kere si nos tin un sistema eseinan ta muchu mas mihó pasobra bo ta haña un kòntròl muchu mas efektivo pa bisa den e totalidat. Finansas por hasi mihó trabou pero ora e ministerionan mes tambe ku bo enforsá e parti aki di kòntròl finansiero bo ta yebuna e ora ei ku e trabou pa finansas na final di ret ta bira ménos òf un gran parti di e trabou a wòrdu hasi delantá kaba. Señor Minister, kua ta e kompania e NV-nan di gobièrnu ku ta pending pa pa paga dividendo i si por kiko ta e breakdown, kiko kuantu kada un tin ku paga? Nos tin ku nos por bisa den e totalidat ta ku di parti di Curoil nos a risibí kaba ocho mion, pero basá riba su resultadonan finansiero i kompará tambe di e añanan anterior semper a entregá diesinku mion, dus komo tal e ora ei tin shete mion mas ku a keda akordá ku mester risibí ora di Curoil. Di parti di Curinde bo tin un mion. Di parti di UTS over di añanan 2012, 14 i 15, bo tin 2012 1.4 mion, 2014 8.4 mion, 2015 tin un 34.2 mion. Ku nos lo tin ku risibí esei ta dividendonan i tambe tin un suma di un 2.5 mion ku esei ta gewoon un afdracht e no ta dividendo ku nos tin ku risibí tambe di parti di Gaming Control Board. Eseinan ta totalisá e ora e montante di 56 mion. Señor Gijsbertha Montadi, Montadi. E pregunta aki ta hopi dirigí pa públiko. Señor Gijsbertha, bo ta konforme ku e situashon ku bo a bin haña, situashon finansiero di Kòrsou, situashon di finansas públiko? Mi ta kontento. Bo ta konforme? Bon, mi mi konforme si òf nò, e ta un realidat. Nos tin ku bisa ku e situashon di nos finansas públiko ta bou di preshon. E ta bou di preshon siguramente ora ku bo entradanan ku bo ta premirá ta keda atras i e ta bira mas doloroso ora ku bo gastunan, bo salidanan ta mas tantu ku lokual tabata presupuestá. Loke ku nos ke mira kiden ta, nos no ta bai mustra dede den ningun direkshon. Punto ta ku bo ta konstatá un situashon, anto bo tin ku tuma medida, bo tin ku tuma akshonnan pa bo por haña un mihó kòntròl. Anto esei ta bira e lokual ku nos ke bai hasi. Nos ke bai tin un mihó kòntròl riba ehekushon di presupuesto. Nos ke tambe pa tur hende di un manera òf otro, òf empresa òf instansia ku debe belasting, ku tin ku entregá, tin ku hasi kualke afdracht na gobièrnu pa nan tambe kumpli ku esei. Anto si nos por hasi esei i logra ku konhuntamente ku no ta bai gasta, no ta bai hasi gastu innesesario, bo ta kontrolá i mas bien tambe ku gobièrnu den su ministerionan lo por yega un momento ku bo ta bai haña ku nan ta ban traha mas huntu den, ban bisa di eventualmente asta den kumpramentu di servisio i òf material ku bo bai kombiná esakinan huntu tin diferente aspekto, ya tin algun aspekto sigur di kolega Suzy Camelia Römer. Ku a mustra ku kaminda ku tin sierto kosnan ku nos ta ban hasi huntu ku asta por pone e ora ei e ta bira alivio pa lokual ta bo presupuesto ta e tipo di direkshon ei nos mester kana anto mi tin sigur e ora ei ku nos lo por logra e lokual ku nos lo tin gana di logra den kuadro di e presupuesto ku tin na nos disposishon. Si e presupuesto manera nos tin awor aki ke ta sufisiente pa hasi tur lokual ku e gobièrnu ke hasi mi por bisa abo mesora ku no. So práktikamente ainda nos falta pa bai kue e traha e programa di gobernashon a base di e akuerdo. Anto esei mester bai reflehá e ora ei den presupuesto. Tin indikashon ku lo bo por haña kaba ke signifiká ku gobièrnu mester tin mas na entrada. Pero pa bo tin mas na entrada tambe di otro manda ta nifiká e ora bo ekonomia mester krese. Bo mester por tin muchu mas entrada tin ku sali ora ei den bo desaroyo di bo ekonomia, mas hende ta haña trabou i for di esei Mas gastu, mas hende ta bai konsumí i komo tal e ora ei via e diferente sistemanan bo ta haña mas entrada ku bo por tin na disposishon pa mehorá tur servisio ku bo ke duna na komunidat di Kòrsou. Ok, awor teniendo tur loke a bin padilanti, e gobièrnu aki a primintí di lo bai traha hopi na base hopi pa kombatí pobresa i deterioro sosial. Ta kere ku nos tur den sala aki di akuerdo ku tur gobièrnu ku a bini, Di un manera of otro a kontribuí lokual ku nos ta den dje awor aki. Teniendo kuenta ku tur lokual ku bin bailando finansieramente, situashon finansiero etcetera, ideanan ku ta ku tin pa loke ta trata tumamento di medida, mi por konkluí for di esei ku e promesanan pa kombatí pobresa i deterioro sosial ta op de tocht. Ku otro palabra, tin e posibilidat ku esei no ta sosodé? No, promé lugá nos no ta bai tuma ningun medida, esei mester ta hopi kla. Lokual si ta bai hasi ta kiko ta e kondishonnan ku nos por krea pa yuda ku invershonistanan lokal i internashonal por bin invertí pa bo ekonomia krese. Si bo ekonomia krese bo ta haña mas entrada, mas fondo pa bo por bai kombatí e partinan di bisa di e retraso sosial ku bo tin den bo den bo komunidat. Pero kombatí pobresa, por ehèmpel, e manera mas digno pa bo kombatí pobresa ta trabou. Hende mester por tin trabou ku nan daña entrada ta e manera digno di kombatimentu di pobresa na promé lugá ku tin ku tuma lugá. Esei nos tin ku bai hasi anto den kuadro tambe naturalmente di realisashon i ora nos ta kla ku e programa di gobièrnu mes i ku bo tin ku bai hink'é e ora den e bachi di presupuesto. Lógikamente lo por bini momento ku kisas tin moveshon di un òf otro área di atenshon ku kaminda e ora bo ta bai muchu mas den e direkshon di e parti sosial ku bo ta trese dilanti ei pasobra e ta masha importante. Nos ta di akuerdo, nos ta rekonosé esei i ta bai hasi lo máksimo esfuerso pa realmente bèrdat e parti ei haña e atenshon ku e mester. Anto e gobièrnu, gabinete Rhuggenaath aki, Nanisha ta den tur Nanisha di ministernan ta den mesun direkshon i nos ta bai p'e. Sí, minister minister a deklará ku Departamento di Finansa a haña un kantidat enorme di faktura ku no ta registrá. Pues e no ta den sistema di gobièrnu. Awor mi no por kaba ta komprondé kon esei por. Esei ta nifiká e ora ei ku. Den e aparato no tin e e como bisa richtlijnen of e procedura no ta no ta no ta kane korekto pasobra mi por imagina mi mes ku mester tin procedura pa sa kuantu factura ta afo kuantu bestelbon a entrega kuantu hende falta pa paga pues mi pregunta ta bo tin un cifra di e kantidat enorme. Manera minister mes a bisa di factura cu boso a haya sa di dje, anto e di dos ta cu con ta para cu e conocemento di e trahadornan cu mester atende cu esaki, mester bin un bijscholing, omscholing, whatever, pa nos por cumpli cu procedura y richtlijnen riba e tereno aki? Bo tin un cantidad di factura berdad? Anto nan a monta un cifra enorme cu a pone den totalidad. Punto ta, locual bo ta destilandi corectamente mester bay enforsa e control. Na e momentonan aki un bia mas den gobierno, por ehempel no tin un sistema integra caminda cada un hende cu ta bay haci un compromiso of ta bay compromete gobierno, bo ta registre den e sistema online y di tal forma mes ora finanzas por tin un bista completo di locual cu en feite ta e commitmentsnan cu tin di gobierno. Dior tu manda. Bo no tin tampoko e ondersteuning, laga nos bisa, adekuá ku mester tin, anto esei a keda raportá, anto ta un rekomendashonnan tambe ku tin pone dor di e kolegio ku bo tin ku bai perkurá e ora ei. Naturalmente bo tin di atendé e puestonan promé, pasobra no ta puestonan ku ta deskribí den labo, nos ta papiando di un financieel directeur, un financieel controller òf un financieel auditor pa kada ministerio, esei no ta hinká den bo labo, Bo tin ku bai pone, bo tin ku dun'é body. Na e momento ku bo duna eseinan body i bo pone e hendenan adekuá ku e konosementu nesesario pa hasi e trabou ei, garantisá na e momentunan ei bo tin muchu mas mihó kòntròl, e kòntròl ta bira muchu mas efektivo pasobra bo ta e minister ta keda kompañá tambe pa hende ku ta sostené, ku ta yud'é pa wak ku e totalidat kana manera mester ta. Kemey di. Si tur hende sa ku si ora bo kumpra un kos, bo a tuma un servisio, bo a risibí un faktura, bo tin ku mand'el e mesora bai registrá na finansa i bo kumpli, ta yuda masha hopi. Pero si bo tum'el e, bo pone un banda riba bo lachi, den bo lachi bo laga riba bo birou, anto despues a pasa tantu tempu bo a lubidá. Anto na ora ku ta bai sera buki, na momento rei prende ta bai purá purá ta kuri pa ruim op òf pa wak kiko tin, anto bo ta presentá nan trifiká e ora ei manera sosodé bo ta haña bo dilanti un situashon ku bo no a premira. Kemey di tin trabou, Tin tarea ku nos tin ku hasi sigur den e gobièrnu pa nos paña mihó kòntròl. Señor Minister, pa lokual ta trata e proseso nobo di purchase order etc. Tin un periodo kaba ku kier bai pone komo deadline pa implement'é ku ta kuminsá konta pa e kompanianan sa ku desde di e fecha aki no por entregá produkto òf servisio mas na gobièrnu sin un purchasing order? Bon, eigenlijk tur sa. Anto kuestion ta dado nobo tur sa, pero e ta wòrdu violá. Anto mientras tanto ku e wòrdu violá, anto bo ta keda rekonosé e faktura tòg i paga, nada no ta kambia. Simplemente mi ta kere ku supidornan mester komprendé ku si bo hasi un servisio, bo presta un servisio òf bo entregá un material di kual bo no. Purchase order bo no ta bisa outorisá pa bo pas'é, bo tin ku komprondé ku na e momentu ei bo ta kore bo mes riesgo pasobra bo no tin e dokumento ofishal ku a pidi bo pa e servisio i ku ta bèk mañan ku Dios ke ku bo por bisa wèl bo tin derecho di risibí bo pago. Tambe ta un punto ku nos tin ku atendé, bolbe lanta, enforsá, pone e disiplina te dia ku nos por yega ku bo tin un sistema outomatisá integrá. Den henter gobierno cu cualke movecion cu bo ta haci, no solamente di servicio, pero hasta di personal, di loke sea ke ke ta, bo por por mirele tur dia y den un forma asina tambe enkele tur dia riba un konopi bo por druk pa bo por bisa wel mas sera ain tur dia. Cu tur dia bo tin un bista bo por sa na unda bo ta, cu bo ta positivo of cu bo ta negativo y con bo ta cana. Ojalá cu por yega na un dia si tin un fecha pone, no cu nos por yega na. Ta simplemente nos tin ku ban haña otro i komprendé i ban wak kua ta e mihó sistema ku por tin ku por wòrdu implementá anto pa esei yega e manera mas efektivo ku gobièrnu por tin kòntròl di su presupuesto i tur lokual ku ta pasa. Señor Minister, bon tardi. Un pregunta, no? Si kada ministerio tin ku bai haña un Financial Director, Controller i Auditor, kuantu ta e gastu total di esaki i kon ta bai kubrié? Bon, e gastu total nos no sa pasobra pa bo tin ku bai traha e job description, bo tin ku duna e ora ei un evaluating den sentido di ta kua schaal e ta, si of no, den ki range schaal e ta. Anto a base di esei bo por bisa bo ta haña un bista kiko ta e máksimo na gastu ku esei ta bai tin. Anto bo tin ku di un manera of otro hink'é den bo presupuesto. I si esei ta nifiká ku na un dado momento bo ta haña bo ku bo tin ku bai haña mas entrada pa bo kubri e, bo rema duna un indikashon kuantu sèn gobièrnu tin riba kaya ku no ta yega den lachi di gobièrnu. Anto e nan ya kaba ta un parti ku sigur ku no sòru p'e ku bo por kubri e gastunan nesesario di esei òf di otro un banda dor ku bo ta implementá e tipo di kòntròlnan ei pa yuda kada ministerio. Hasta bo gastunan bo por kontrolá mihó ku ta pay back e lokual ku e posishon ei ta kosta. Pero no tin sikiera un kálkulo, un indikashon di kuantu, mi ta supos ku ta salarionan standardisá tin den e ora ta trata e tipo di trabounan aki? Bo tin salario skalanan ku tur esei un bia mas atrobe ta dependé di e deskripshon di e trabou ku bo ke pa hende hasi, e ora bo ta haña e zwarte. Anto a base dje esei huntu ku HRO por bisa ora ei ta ki inschalen nan ta, anto bo ta un bisa nos no ta einan ainda. Bon tardi. E montante grandi ei, minister no a menciona di tur e facturanan, ta keda? E montante. Grandi di tur e facturanan cu lo acumula ei. Nan tur huntu a akumulá 32,5 mion. Anto e 56 mion di dividendo ei, e ku no ta promé bia ku nos ta tendé, hopi bia bo ta tende ku tin défisit nan tin ku kubrié, anto ta pone diferente dividendo ku tin kòin di diferente NV. Awor aki mes tin sumanan menshoná ku no a paga fe 2012 ku misa ki aña mas. Kon real ta ku en bèrdat ta bai haña e sèn aki òf ta konta riba papel a kues pidiendo e ora bo òp ku aftreksom a sali bon nan plus? Un bia mas esaki ta prosesonan ku tabata kana tambe a bisa den gabinete Whiteman Koeiman e loke ku ta ta falta ta ta e desishon di Raad. pa por a konkretis'é. Anto awor ki nan tin e desishon di Raad van Minister, meni nos ta firme ku e montante ei ta drenta pasobra ta un montante ku ofishalmente tambe basá riba e altura di dje nos por rink'el bek. Den bo sifranan final, anto sinta riba dje ku simplemente ku kada minister kaminda bo tin e NV nan ta kai bou di dje ku nan sa ku e parti ei mester wòrdu kumplí kuné. Nos ta positif ku esei ta tuma lugá. Si bo tin mas pregunta. Meneer Gijsbertha, over, over dat dividend. Ik hoor u zeggen dat de ministerraad die moest een akkoord daarover geven, maar we praten over NV's die, over het, die vallen onder het vennootschapsrecht. En moet er eigenlijk bij die NV's niet ook een soort van uh, ja, een, een, een plicht bestaan dat ze automatisch dat dividend afdragen? Al die dividenden waar ik naar refereerde zijn eigenlijk dus door de Raad van Commissarissen van de deze NV's al bekrachtigd. Alleen maar de overdrachten zijn niet plaatsgevonden. Maar nu, met een bekrachtiging van de ministerraad, moet het gebeuren. Ja? Tin mas pregunta? Nos ta bai pedi dos ronda. Minister, e mi ta bin bek riba e fakturanan. E fakturanan, ta fakturanan ku bo bisa tabata hopi variá òf remarkabel ta ku ta den sierto servisionan tin un gran kantidat di e fakturanan? E ta diferente servisio, anto nos a papia tambe di ministerraad, nos a kere demanda e ori pa kada minister. So esei tambe nan solicita pa nan pone un breakdown pa cada un wak di nan ministerio ta cuanto a mita evita na e momentonan aki di bay specifica den cada dos ministerio ta cual nan ta, so nos ta trahando riba e lista mas detaya pa nos por duna nan pa yega prome seke minister pa di cual forma e tambe por duna su posicion riba dje. Dus cu bo indulgencia kesey mi ke pidi pa mi tin un comunicatie prome ke diferente ministernan concerni. Bon, mi ta bin bek tòg riba e e posishon di minister di Finansas. Mi ta kere Kòrsou kompleto sa ku último añanan hopi bia ta e minister di Finansas, no opstante ku bo tin minister president, e impreshon ku tin ta depende di ki minister di Finansas disidí ke ta en kos bon si òf no e kos ta tuma lugá. Nos ta bai den direkshon atrobe òf bo ta bisa ku tin espasio pa kosnan kana un tiki mas mihó di forma mas fleksibel anto di forma ku kosnan por susedé tòg i ku kada bes nos ta tene un ti plaka, un ti fondo, etsetera etsetera. Di un presupuesto ku ta keda aprobá pa Parlamento. I e presupuesto aprobá pa Parlamento ei kada ministerio tin su parti di su presupuesto na su disposishon pa e ehekutá. Tur minister mester perkurá e ora ei ku lokual keda ehekutá ta den kuadro di e presupuesto ku Parlamento a aprobá ta i den ta su área di maneho. Bo no tin ningun minister di finansa òf e minister di finansa aki sigur no ta ei pa sinta bisa un minister òf un ministerio ku ya tin un presupuesto aprobá dor di Parlamento pa e ehekutá e lokual ku e gobièrnu den su totalidat a akordá ku nos ta bai hasi ku esaki si ku esaya no. No, esei no mi tarea. Tarea ta keda bo wak e presupuesto. I finalmente, ta un bèrdat si ku komo Minister di Finansa bo ta keda responsabel pa e sifra final den su totalidat. Pero ami tin e full confidence ku tur minister den gabinete aki Rhuggenaath lo bai perkurá pa hasi e trabou manera mester ta i tur sa, tur ta rekonosé i ta konsiente di e situashon ku nos ta pasobra no ta tin kresementu ekonómiko den último añanan ke men di bo no por bai na gasta mas ku lokual ku bo ta haña na entrada. Anto ta disiplina ei nos tin ku mantené te na momento ku nos por logra ku bo tin un desaroyo ekonómiko ku ta bien e kresementu ku nos ta baña mas entrada, anto a base di esei lógikamente por hasi muchu mas tambe pa nos komunidat. Minister tanten ku ta trahando riba e funshonnan nobo ta bai bin ku un laga bisa un refreshment course òf Bijscholing, tanten ku e sistema automatisá no t'ei ainda tampoko, mi ta kere ku lo mester yega na na sierto akuerdonan si kon ta traha den e lapso di tempu ku e kosnan no ta òf e funshonnan no ta in place anto e sistema automatisá no ta in place. Ta bin ku algu asina? Mi ta sigur ku kada minister ya kaba ku òf sin sistema ta konsiente di lokual ta e situashon i nan ta bai tuma e akshonnan korespondiente den nan ministerio pa garantisá esaki. Te men di E mensahe ta hopi kla, den kuadro di realidat, esei ta lokual ku nos ta ban hasi. Señor Minister, riba lokual ta trata belasting, tin mas o menos 750 miyon habrí den kompanianan grandi, pero m'a tende gritonan di parti ADEC ku ta bisa ku e empresarionan chikitu kual ta backbone di ekonomia ta sufri hopi dor ku ta bat duru riba nan pa lokual ta trata belasting i bo ta mira den otro banda esnan grandi si ta pasa fri di esaki pa largo tempu te na momento ku kai riba an nan tin hopi debe habrí na belasting. Ta bai tene kuenta ku e empresarianan chikí aki ku tin di nan ku asta mester a sera pasobra nan no por a afòrt e sistema ku ta ba riba nan pa lokual ta trata belasting. Grandi òf chikitu, tur hende mester kumpli ku estado, punto. Esei ta un feit. Lógikamente ku ora ku bo ta den un situashon, bo ta bai prioritisa, anto ta p'esei bo ta bai wak e ora riba e montantenan ku bo tin abrí, na unda nan ta mas tantu. Anto den e kuadro ei bo bisa ku bo tin di nos yega na un konklushon ku bo tin sigur un 500 empresa ku tin e montantenan di mas grandi abrí ku bo ta bai atendé, pero esei no komprondé ku eventual esnan chikitu kere ku nan no ta haña bishita. Si bo no ke bishita paga. Pero nos intenshon no ta pa tuma ningun akshon pa sera ningun empresa tampoko. Pasobra esei tambe ta hopi kla. E aserkamentu ta bai ta, bo debe, bo tin ku entregá. I hopi bia, si bo tin un empresa, si for di empleadonan, bo trahadónan, bo a kita loonbelasting, etcetera, unda dibe ta tòg? Bo tin ku entreg'é na estado. Si bo ta hou en sosiale premisnan, unda dibe ta? Bo tin ku entreg'é na e instansha konserní, pasobra bo a dedusié for di e salario, bo a bisa den kaso aki si tur trahadó. So si bo no a dedusié, e trahadó lo haña muchu mas tantu sèn den su saku. Ta p'e su sèn bo a kit'el, kemey bo tin ku entreg'é awor kaminda abo tin ku entreg'é. Taben esei nos ta lokual ku nos ta ban hasi un bia mas atrobe e aserkamentu di di tal forma si ku e karakter, e konosementu sosial den e kaso aki ku no tin intishon pa bo bai pone kibra ningun kompania, sigur no pasobra si nos tur sa ku si bo haña bo mas tantu hende riba kaya esei tampoko no ta kontribuí pasobra di otro un banda bo lachi ta keda mes òf mas bashí. Tambe bo tin un un aserkamentu pa bo por haña mas tantu posibel, pero teniendo kuenta ku e realidat. Anto pa di nan bai dilanti, pa sigur tur kompania, tur hende mester komprendé bo tin ku paga. Tin mas pregunta? Sí, Minister, dis un aklarashon. Tur e bònnan ku lo drenta fin mayo, tur ta bestelbòn di gobièrnu òf tin den nan tambe bònnan ku e komersiante ku ta claim ku el a hasi un trabou anto el a mand'é aden anto tin ku pag'é? Si un komersiante manda un faktura den ke ta claim ku el a hasi un trabou, ta nifiká ku el a hasi un trabou sin bestelbòn. Anto ta esei ta lokual nan tambe a pasa. Ta e fakturanan ta bini di servisio ku a wòrdu duná, e servisio a wòrdu aseptá eventualmente tambe, pero e no tabata ta unu bo a bisa ku e ta tin outorisashon debido pa e por a hasi el. Anto nos suma e atendé eseinan. No, m'a papia di, m'a papia di fakturanan ka drenta ku no ta ta tin bestelbon. Is er, is er een reden waarom er zoveel facturen zijn binnengekomen die, ja, zonder bestelbon dus? Heeft dat misschien iets te maken met, met procedures? En als het daar iets mee te maken heeft, gaat daar ook iets aan gebeuren dan? Dat moeten we nog onderzoeken, dus ik kan daarop geen antwoord of definitief antwoord op geven. Dus we gaan het wel onderzoeken en kijken dus wat de pijnpunten zijn, wat de redenen zijn ervoor zijn. Er zijn misschien verschillende, maar dan moeten we nog even dus verder indiepen. We gaan gebruik maken natuurlijk van SOAB, et cetera. De bonnen die in maand maart zijn binnengekomen gaan we nu analyseren en kijken dus van verschillende ministeries en dan benaderen de minister zelf even dus eerst inlichten en laat de minister dan op haar beurt, zijn beurt, et cetera, gaan kijken dus wat eigenlijk mis is gegaan in zijn ministerie. Ja? Minister, mi ta tende e palabranan di preokupashon te ainda di eks minister Gilmar Pisas. Ki bo nota ora bo drenta? Bo ta kòrda e palabranan di preokupashon di dje? Ke menshoná e palabra spesífiko? Bon, el a menshoná su palabra ku nos no ta bai ripití, pero en bèrdat e mas bien lo ta korekto. rekonosé korekto ku el a bisa ku el a bisa ku finansa públiko ta bou di preshon enorme, bo tin ku rekonosé ku esei ta e kaso. Anto esei ta pone ku naturalmente bo tin ku bai pèrkurá pa bo no ta gasta mas ku bo tin entrada pasobra ta un bèrdadat ku bo entradanan a keda tras. I si bo entradanan ta keda tras, anto pero bo si bo tin bo servisionan ku bo ke duna na komunidat, bo presupuesto ku bo a pone di gastu ku bo ke ehekutá, ta pone na un dado momento e ta pone esei bou di enorme preshon. Anto esei ta un bèrdat, pero no ku ta un situashon ku bo ta bisa ku bo no por manehá na e momentonan aki. Ta p'esei mi ta kontentu tòg tambe ku lokual ku a bini na final aki ku a pone ku asta e ekspreshonnan ku nan hasi ei tambe ta a base di e indikashon ku a sali for di den e reportahenan di CFT, pero e manera ku el a bini dilanti tabata ta kisas no e manera mas mihó pa trese, pero ku si tin un situashon di di atenshon, si, tin diskushon riba esei. Si nos ilustrá e situashon ku lus bèrdè, oraño i kòrá, ki lus ta sendé awor aki? Bo tin un lus oraño ku bo tin ku atendé, pens'é ke bai ariba pero e bin abou kai den bèrdè. Oraño diki diki òf oraño? No, un oraño ku bo por manehá. Ok. Mas pregunta? No? Ultimo pregunta kompará ku añanan anterior e stapel di faktura por generá ta algu normal ku por a kompará ku kisas presupuesto anterior ku tambe a registrá un sushi den e ultimo luna di faktura? Nan e bira ba direkshon ori di mi SG, pasobra ta nan e pa. Ok, mi ta komprendé di mi SG ku lokual ta pasa e aña aki ta eksepshonal. Di e forma aki mi ta yama Minister Kenneth Gijsbertha danki i di mesun manera nos ta yama bon bini na.